Şöyle kamera. Eskiden bir tek kaldı bu. Selamünaleyküm Zeki abi, kolay gelsin. Aleykümselam, hoş ve sefa geldiniz. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun abi orada? Ne yapayım işte, ha gözün gör. Daha Hamut'u mu tamir ediyorsun? dünya eğlencesi. Bir yere kadar bizi götürecek ama bir yerden sonra hepsini elbette. Eskileri canlandırıyor bak. Evet.